Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya, mapita sa gangogangon tano siya a nakadalpa sa kano niya a daras tano, o manggiya na Sabto, siya sa lugar niya atawa ka lama-lama no losod tano sa tiyan, mana si Engineer Nagib Tongkay, taman sa kano pamilya nin. Ikadowa siya na mangilin sa koron tano sa kanina Allahu Ta'ala, sabap sa inenggan tano nin sa kotika, mamakateboka tano bon manam sa niya bon bay atagin na kapanontay tano bon den sa kano agama tano agama Islam. Taman niya pemba i nggoana a piyantay ngani na oripen o Allahu Ta'ala, na aya di manago pamon sa rkaniyan so limo o Allahu Ta'ala, na go so lilini o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na go aya masiya na go pamon sa rkaniyan so permanent parihaga o Allahu Subhanahu wa Ta'ala i ganat sa rkaniyan, taman sa kano pamilya nin, taman sa kano manga tamok in, taman sa kano kaaden in, na kasakop o parihaga o Allahu Subhanahu wa Ta'ala kano manga taw anto a panontot sa kano ilmo o Allahu Ta'ala. Aya ba i masiya niya, pesokoran tano sa kanina Allahu Ta'ala. Sa lahat po ng mga viewers namin, muli po namin kayong inaanyayahan na makinig at mag-monitor sa programang ito. At kami rin po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa ating programa. At tulad din ng nasabi namin sa inyo noon, na hangga't nandiyan kayo, andirito kami para magserbisyo sa larangan ng ating relihiyong Islam, insha Allah subhanahu wa ta'ala. At tayo po ay pinagpala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyayang katulad nito, no? Sa lahat ng meron sa atin ay makonsider natin na ito ay blessings ng Allah subhanahu wa ta'ala. But the best among the blessings bestowed on us by Allah subhanahu wa ta'ala ay itong relihiyong Islam. So, tayo po ay magpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mamaya-maya, darating din yung mga kasamahan natin dito, si Sheikh Nasruddin Musa, darating din siya at si Bapa Sheikh Ibrahim Abdul Bayan, nandito na siya ngayon, insha Allah ta'ala. And then si Chan Arif darating din, si Engineer Samson Ahar ay darating din. Pero dahil sa kahalagahan ng oras natin ay nag-start na tayo dahil ito na po yung time na pag-uumpisa ng lecture natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tano niya introduction sa bitiya tano niya sa gona, na seger bon den na bitiya tano oto makapantag sa kaimportante na niya ba i kapangagiya niya, kapetontay niya sa kano agama tano agama Islam. Si Muaz bin Jabal, radiyallahu ta'ala anhu, na aya nin pitharo, na tig iyan, "Ta'allamul ilma, ta'allamul ilma, fa inna ta'allumuhu lillahi khashyah, wa talabuhu ibadatun, wa mudhakaratuhu tasbih, wal bahthu anhu jihadun, wa ta'limuhu liman la ya'lam sadaqah, Katharoon iyan i Muaz ibn al-Jabal, isa kano manga sahaba no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya nin pitharo siya, aya maana na bitiyarai niyan aya, na tig iyan, "Ta'allamul ilma," pangagi no tig iyan so ilmo, pangagi kano sa ilmo. Aya nin maana niyan ba pnggolaan tano ba. Inisogo iyan sa rktano, pangagi no so ilmo, "Fa inna ta'allamuhu lillahi khashyah." Kagiya tig iyan so kapangagi no sa lillahi ta'ala, na aya nin ka-develop na so kapagabagr no paritiyaya no sa Allahu Ta'ala. So kapangagi sa kano ilmo, na aya nin pakatotoro, aya nin ka-develop siya kano izin a katawan o taw na girk sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa talabuhu ibadah. So kanggalbk o taw ron, aya nin maana na so kapaginagyan ka ron, so kanggalbk ngka ron, so kanasisitan ngka ron. Talab a niya siya, na madakl i maana nin, ka kapakay a talab sa so kapangnin ngka ron, so kanggalbk ngka ron, so kakasg ngka ron, so kapakapas ngka ron, so kanggongiyat ngka ron, na aya nin maana oto ba equivalent na simba tanan sa Allahu Ta'ala. Apiya kinanggoniyat ngka ron, so kinapamikir ngka ron, so kinaganat ngka ron sa walay, sa tig ngka ron ako sa kani-engineer na giptong kay sagona, ka mangagi ako sa ilmo ka arn class, na kinadaon ngka bo santo ba na kasimba ka sa Allahu Ta'ala. Ika mo rin kasi na kinapagagal. Na so kinanggoniyat ngka ron na kasimba ka sa Allahu Ta'ala. So kaangin ngka ron iyo ba, na sakor so kanggasto ngka ron, na simba sa Allahu Ta'ala. Sakor ni kagoyta kano na gasto ngka. So transportation ngka. Kinaangin ka siya. Normally, langon tano minangin siya, mizokay. Kagiya kowan na, opama ka rk truck ngka na piyangin, ginasolina ngka i truck ngka. Sa kinangin ka siya. Aya langowan oto na pmbalasan o Allahu Ta'ala. Pakasimba tanan sa Allahu Ta'ala. Langowan a kaadn ngka, iganat sa kano tamok ngka. So pamilya ngka. Ha? Na kagiya ngito kapakamong so pamilya ngka. Kagiya pngganatan ngka skaniyan sa sabap sa kapanontot ngka sa ilmo. Inisakripisyo ngka so kaptagapran ngka kano pamilya ngka sa piro oras sabap sa kapanontot ngka sa ilmo. So therefore, kapd skaniyan a beneficiary sa kano pnggolaan ngka, kapanontot ngka sa ilmo. Niyan ba i pnr a niyan a rogi nin a galbk, ha? Na kapanontot iyan sa ilmo. Apiya anda ngka ipawang, magizan i makanggasto ka sa koltan ngka. Di ka makanggasto sa koltan ngka, marogat ka, atawa ka adn manga pakasakripisyo ngka. Na langolangon oto na pmbayaran sa rka tanan o Allahu Ta'ala. Na katawan o ngingani pn i masla a bayar o Allahu Ta'ala, o sako sa langon oto na ini-consider oto sa worship, simba tanan sa Allahu Ta'ala. Mana bo so bitiya tano siya, nagabit tano sa oman-oman a hadis ni Abu Darda, nasowatan o Allahu Ta'ala sa kano kinatharoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig iyan, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Taynga nin i taw a mokit sa lalan, lomalakaw, lo sa lalan sa aya nin anto kahanda, na ptontotn iyan so ilmo, na anto ba a taw na pakalowagn o Allahu Ta'ala ba na liyanin sa kaorop iyan sa sorga. Allahu Akbar. Langon tano ba niyan na salaka tariqan, kinaoma tano siya. Ha? Na btowan tano sa salaka tariqan, yaltamisu bihi ilman. Sa aya taw kinalayag, kinaangay siya, kinaganat sa walay, limambas tano siya, na panontotn tano so ilmo. Na ngingana, pitharo o Rasulullah, tig iyan, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Pakalowagan ba niyan ba o Allahu Ta'ala i lalan sa kaorop iyan sa sorga, lo sa giyangkai a ori. Ilay niyo a. Adn totolan ko sa rkano a nangaona a timpo. Adn manga mama a tero kataw a manga towa. Niya ba so manga mama, di ako galipata, niya rn ba i kadowa ko manodol siya ba. Na ka-record pn ba niya i kinapanodol tano. Adn manga mama a tero kataw a manga towa bnar, manga towa bnar. Pamangagi sa ilmo, lo sa kano Imam Hanafi. Ay, kano Imam Ash-Shafi'i. Na nggowa niya makaoma i manga mama niya a tero kataw a panontot sa ilmo lo kani Imam Ash-Shafi'i, na adn mangoda a ongas. Kagiya iniganat man ini a kano timpo o manga sahabiyat. Timpo pn o Rasulullah na adn manga ongas. Ka namba si Juha ba nan, na namo ba kinabtoon sa Juha, ka di tano na ninganin a tito, na sabap sa kaongas iyan. Ogaid a ongas a manga taw paganay a rnggon a kaongas iyan. Di ka na mana sakitan o ongas, a da katagan a kaongas iyan. Problema mo na iyon, Hakobo. Kung anong ibig sabihin ng ongas. Kumbaga sa atin ba, anong tawag sa magaling mag-poem? Yung manula. Palatula. Na bali, adn ba niyan mangoda, na kinaoma niyan, na tig iyan ko ba siya kano manga matowa, ay, skano tig iyan walidi. Ya walidi, skano tig iyan a manga loks ko. Ngin tig iyan i nakakambinsa na sa rkano sa pangani kano pn sa ilmo, na manga towa kano rn a bala, di kano rn kapakayan. Di ba makanggona i kapangaji no sa di kano makanggalbk sa gobyerno ka, kowan dn, overage kano dn. Mas kowan a senior dn ba. Na giyanan tig iyan kapangaji kano pn. Da rn kapakayan a btaran sa rkano. Ka apiya pn adn ilmo no na di kano makanggalbk, di kano rn makaserbisyo, ndaw sa nganin san. Na nakanggaman-gaman so manga towa. Aya niyan bo pitharo na tig iyan, hay, tig iyan, so sakataw so matowa sa langowan, hay, tig iyan, ska a wata ami. Di ngka, tig iyan, katanoran so inipamando sa rktano o imam tano niya, ba si Imam Shafi'i niya. A katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Antaa i nganin i taw a tontotn iyan so ilmo o Allahu Ta'ala, na pagawagn dn o Allahu Ta'ala sa rkaniyan so lalan sa sorga. Na skami niya, tig iyan, sa maya, na di kami rn makanggalbk. Ogaid aya niyan kahanda, na kagiya na magaan kay matay ka matowa kami, da a choice ami, aya di tabiya matay kami, na aya niyan rn, tig iyan, pagapasn a panoni kagawag a kaorop ami sa sorga o Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Ilay niyo rn i kangapiya na niyat iyan. Kna niyan masla sa ginawa niyan i kapagilmo niyan i ndo makanggalbk. Kagiya na inisapar bo na kapagilmo i liyumari as-sufaha awil ulama. Aya niyan maana pd sa kano inisapar a kapagilmo, na tingka ndo ako mbaloy a ulama, ndo ako mbaloy a thinker, ndo ako mbaloy a bright. Ogaid a pangagi ka rn, ka sii masala so kagkataon ngka, na anto ba i bagangapaan a taw anto so kagkataon ngka, so kanggonaan ngka. Kagiya na apiya pman o migkataw ka, amay ka di makanggona, da on man katagan iyan, apiya ngka kina-thinker ngka, apiya ngka kina-ulama ngka, kina-doktor ngka, amay ka da on dn galbk ngka, na di on makanggona sa rka into ba a kinagkataon ngka. Taman oto inisapal i kapangagi sa liyumari sufaha awil ulama, aya ngka kahanda ndo ka maulama, ndo ka mabaloy a manga babatoganan a taw, kagiya na amay ka maito ba i manggoniyat ngka na useless so kapangagi ngka. Ogaid na pangagi ka, ka sii sa Allahu Ta'ala. So output ngka, so kagkataon ngka, ka makanggona sa taw, na anto pn ba ka ma-harvest ngka i gona o kinapangagi ngka. Aya niyan maana taman a di ngka inggolalan so napangagian ngka, na di ka maka-harvest sa kano kinapangagi ngka. Na ilay niyo ka niya ba i bitiya ni Muaz ibn Jabal niya. Tig iyan, "Ta'allamul ilma," pangagi niyo, tig iyan, so ilmo, "fa inna ta'allumuhu lillahi khashyah," kagiya na so kapangagi on sa lillahi ta'ala, na aya niyan ga-develop na kagkabagr o girk ngka sa Allahu Ta'ala. Tambo mambo so Allahu Ta'ala na aya niyan pitharo, na tig iyan, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Ha? "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u." Maito ba, Sheikh Ibn Ashur, na sarta talos ka siya. Sarta na ipmabrok ami ska sa bagoan to ginmamaw, masha Allah. Anta rajulun. Masha Allah. Yo sa maya bon sa hospital, kami bata si kaloma niyan sa kanakan, mujahidin. Ulama ito, insha Allah, mabrok. Mabrok. Masha Allah, alhamdulillah. Na manan man so apo ko sa maito. Pagkatagas ka. Ka sa kaya anta jari maya ba. Okay. Na. Wa talabuhu ibadah. Tabi witiya to anto na, so talab. So kapanontot ngka ron, ha? Na ibadah. Aya niyan maana simba sa Allah. Wa mudhakkaratuhu tasbih. Aya niyan di niyan kapagawiya. Matao sa taw i hadith anto i Nabi tano kagina, wi, post anto ini. Wa mudhakkaratuhu, aya maana na mudhakkaratuhu so kapag-study ngka ron. So kapag-study ngka ron, na aya niyan equivalent a tasbih. Maana kapabantog sa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanallah, na may tasbih. Subhanallah. Kapag-study ngka ron bo. Ogaid a di katan sa maya, pag-study-an tano bo niyan a kapangagian tano, atawa ka oman Saturday bo ba niyan i kuwanan ini, oman tano paka-meeting bo. Sabap sa karakl ka bo ka, talimanto, magadaman mawag sa kadaw sa Bantan. Da mawag sa kataw sa pantang sa amay di, aya bnar sa amay kapag-study. Aya ngka kapangagiyan. Ogaid aya taman a oman anto kowan a mag-random. Oman anto kowan a paka-remind sa rktano. Oman anto kowan a na magka-random i, na man a pangagiyan ko ba nan. Doon sa kowan anto, kano sa pto. Na mapiya ron into ba. Ogaid a so katanggaan ka on mag-study. So katanggaan ka on mag-study, na aya nin equivalent na tasbih. Tasbih. Maana kaptasbih. Katharo ini ni Muaz, si Muaz bin Jabal. Wal bahsu anhu jihad. Ilay no ka inisaganin man. So ka-research ngka on. Ka-research. Pinambibirayan i siya i, so kapangagi ngka, kakaseg ngka on mangagi, katontot ngka on, so kapag-study ngka on, sa gona man man iyan a tig iyan wal bahsu anhu jihad. So ka-research ngka on, na aya nin man equivalent na pnggihad ka sa lalan sa Allahu Ta'ala. Pnggihad ka sa lalan sa Allahu Ta'ala. Wa ta'limuhu liman la ya'lamu sadaqah. So kapamando ngka man kano na-research ngka, kano natawan ngka, kano taw a di on mataw, na aya nin man equivalent na sadaqah. Pakanggay ka sa sadaqah. Aya nin maana na san dn sa kadakl na kadayon ngka pantag kano ilmo, na bilang ka rin i namba, ka sadaqah mi namba tanan. Tamori makato i manga taw, da kataw kano taw mi kataw. Go tamori makato i taw a mamando, di mamando kano taw a mamando. Kagiya na niya ba i ontong o taw pamando. Oman i pakaseningali niyan anan sa ongayo nin kano taw, kapatonta nin kano taw, na sadaqah. Na ngii ka rk kapepakasangali niyan sa da matero po ka minuto sa kab-lecture ngka. So aya i karakl in. Na niya ba i di niyan pakarogat sa kano manga ustadz. Ka opama bo man ka adn ko pen, na opama ka marogat kano, langon tano ba niyan minokit sa kapangawir. Makarogat man a galbk i kapangawir. Ogaid a di no bo pgagira makarogat i taw ka tamagn a labir no gayan ka bo ni di palitiya so pdawan ka. Da pagitsan i na makarogat. Ha? Labir no me magadang ka i arpan a niya pamriak sa negative. Ha? Amay ka mbitiyan ka i bantang. Na pupos into ba makarogat, da pagitsan i mento maka-stress. Kagiya na, aya ka-stress rka on na, ikaisa, na kalilingayan ngka i taw anto, mento ba i kapriakin inonta, na o pakikinegn ka nimbo, sa aya ngka i pamando agama Islam, pakakowa skaniyan sa balas, kaampon pn so dosa nin, kalinian pn skaniyan o Allahu Ta'ala, na so kapamakikineg imanto na magitsambon siyan sa kano pmbitiya sa kano agama. Kagiya na adn bitiyara, na kaiza kani Ibn Usaymin, o ngin tig iyan i mbirayan no pamando kano ilmo nago so sami'ul ilm. Mal farqu bayna muallimil ilm wa sami'il ilm. Na tig iyan, la farqa baynahuma bil ajr. Kilahuma sawa. Ngin tig iyan i mbirayan o pamando kano ilmo go so pakikineg kano ilmo. Na aya pitharo ni Usaymin, na da mbirayan tig iyan sa balas. Da mbirayan sa balas. Magitsambon siyan tig iyan sa balas kano pamando. Aya ini maana na aya on togo na mbirayan na mayog karogat so pamando, kagiya na ptharo, pnggalbk. Ogaid na so balas a da mbirayan on. Maana on opama na kinapagkompara sa jihad. Adn manga taw a pnggihad a paganay sa field. Na adn manga taw a pnggihad a di dn paganay sa field, ka pnggastoan iyan i manga taw a paganay sa field. Na kaiza o mendo kano Rasulullah, ngin mbirayan in. Na aya ini mbitiya na da mbirayan a balas iyan. Isa bo siyan. Taman sa adn hadith iyan a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa aya pitharo o Rasulullah na tig iyan, "Man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza. Wa man khalafa fi ahlihi ghaziyan bi khairin faqad ghaza." Faqad ghaza. Alhamdulillah. Na. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Na, ngin i maana nan oto ba, tig o Rasulullah, tenganin i taw a mangiyaw sa field. Time ka na. Ampon bo. Naalala ka ni misis mo. Ikaw ako po, ah. Wala si misis doon sa farm. Okay. Walang nanonood sa akin ngayon. Malayo na ako, bro, ngayon. Okay. Na, ngin i maana nan oto, ito a kowan oto. Entain i taw a mangiyaw sa field. sa kapenggihad sa lalan sa Allah na total iyan oto ba manga taw a minggihad, pakadagaza. Taman sa oto ba i manga taw anto a di kagaga pepeng i kasla na balas in. Aya di tabiya a makagaga on a mepeng na taw a sambayang, powasa, zakat, ha? Taman sa apo ko tamok iyan a iberen in. Na oto ba i makepeng on. Kagiya oto ba taw aya taman a kasla na privilege a inenggay serkanin o Allahu Ta'ala on, na amay ka masahid o ba sa field anto na free sekanin sa kaligo on, kakapan on, nanggo kasambayang on. Free. Ilay niyo ron i kasla na reward. Na free pan sekanin sa kalibeng on sa kowan. Mas mapiya o kar matampoli, ondo sekanin na kowan. Katemo iyan ba sa Baqi, niyan ba sa Madinah ba niyan, na rama-rama iyan na Uhud. Na temo anan o Baqi ka sambo man a ngeta so manga sahabat sa kano timpo a kinambonoa sa Uhud. Samba. Na temo anan o Baqi sekanin. Ka da den mapaling samba so manga nangashahid. Da den mapaling samba. Oto ba aya bi kapiya nin. Ogaid na amay man ka, iyo ka masahid sa walay, iyo ka matay sa walay, kagiya tanoran tano, kagiya di kena aya bo kapagkasahid, endo bo masogat ka na timbak, endo bo matay ka sa firing line. Ka basta once a minggihad ska, manggihad sa ghaziyan fi sabilillah, taynga nin i taw, a gasto nin so tamok in, gasto nin so taw a panggihad sa lalan sa Allah kano tamok in, aya nin maana, ngganin sa kolta, ngganin sa mambalto nin, tabonan nin sa makan so pamilya nin, na pakadagaza. Tig o Rasulullah, aya nin maana, maito bo ba sekanin sa taw ba anto minangiyaw sa field. Pakadagaza. Maito bo ba sekanin. No, matay ba anto taw sa walay nin, na aya ngalan a kinapatay nin na shahid pn sekanin. Aya nin mombirayan sa field anto, na sa walay anto, na di makalibali sekanin sa kasambayang on, kaligo on, kakapan on, nanggo kalibeng on. Sambayangan sekanin, ligon, kapanan, ibeng sa mapiya. Amay ka oka sa walay minatay. Oto ba i mbirayan nin sa field i kinashahidan ka oto. Na niya ba na da ito bo ba niya a katantayan, kagiya mapiya bo niya ka, na salin i manga situation tano niya sagona, kagiya siya tano ron sagona sa political struggle niya, kano timpo siya tano sa armed struggle, na madakl i manga taw, aya nin kataw, na ndo ka bo mashahid, na amay ka oka matay sa firing line. Ha? Taman sa aya pitharo o Rasulullah na tig iyan, man mata, tig iyan, man qatala fi sabilillahi, ngita so hadith anto, wa in kana ala firashihi. Mata shahidan, wa in kana ala firashihi. Aw walau ala firashihi. Na ito ba, Ustadh, ha? Hadith anto, di ko giya katanoran, ha? Taynga nin i taw a minatay sa timpo a panggihad, na apiya pan sekanin minatay sa ikam in na consider sekanin a shahid. Consider sekanin a shahid. Aya tabiya di ka kashahid, na amay ka da dn a bnar pananabak ngka, da dn a bnar o akal ngka, da dn a bnar kseg ngka, atawa ka pananabak ngka sa kano galbkan. Aya nin maana di ka dn a bnar gigiyamong. Taman sa kamomen ka pan, taman sa panilatilan ka pan so manga taw a panggihad. Na anto bo ba di ka makonsider sa na shahid. O ka matay sa walay ngka, na talagang di ka na kena shahid. Sa niya ba, kagiya ka maito, na sagona ba niya na di ako kalipat, na ikadowa na kowan. Ikadowa na Sha'ban. Sheikh, ikaisa ka gay, ikadowa sagona na Sha'ban, aya nin maana na 27 bon sagona na Ramadan. 27 na Ramadan. Oman i isa sa rktano na nggoniyat sa mapiya, pangnininginin sa Allahu Ta'ala, i ipasampay sa rkaniyan o Allahu Ta'ala so olan-olan o Ramadan, sa maana kinasampay nin sa niya ba olan-olan a Sha'ban a niya, nanggo pambarakatn sa rkaniyan o Allahu Ta'ala so niya ba olan-olan Sha'ban ba niya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da pagidsan nin i kabagr a kinapowasa nin siya ba sa olan-olan a Sha'ban. Sa kano langolangon o olan-olan a sako kano Ramadan. Ka adn anto a galbk o Rasulullah na muntasifi a Sha'ban, siya pan sa kano dowa i kayo kano Sha'ban, na powasa skaniyan taman sa makaoma so olan-olan o Ramadan. Adn anto a mambi galbk. Adn anto na aya nin galbk na usbu, kabla magi i Ramadan na powasaan skaniyan. Adn anto na aya nin galbk a oman salakaw sa Kamis nago Isnin, na powasa skaniyan sa ayyamul bid, sii sa kano olan-olan o Sha'ban. Da a pagidsan iyan. So Rasulullah na aya nin kaadn na mikay skaniyan sa kinapowasa sa olan-olan a Sha'ban, kagiya na isti'dadan li magi'i shahri Ramadan, preparation iyan sa di kakdoan i awas iyan sa kano kaoma o Ramadan. Kagiya na so Rasulullah na amay ka kaoma i powasa, na kna maya sa rktano niyan. Amay ka kaoma i powasa, na mimbowat i kolotan iyan na gatos-gatos ngibo ka mi-prepare. Tmbok ka man a mba papopowasan ka, ndo ka kowangan pn ka pnggasto ngka. Ndo ka kapamando sa di kapagoraw. Ndo ka kapamando sa di katabzir. Giya da ilay no i situation tano sagona. Popos i di nin kapagkasogata kano pinggoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaniyo bo ti magawi, na mipataya. Ha? Mipataya. Na o jowal man na mito bo mba, mipataya. O nakajowal sa pido, na gabiyan a linibak bo i kinajowal. Ka malobay a bnar i kinajowal ko anto. Da ako bnar makakan sa mapiya sa kinajowal ko anto. Saban-saban a si misis a aya nin bo pinagadila, tininda kangkong iyan. Bnar maranan ta ka kapzimba sa Allahu Ta'ala. Aya man tano, indaw i adn sa nan tonomba. Da on mawag sa kapoprepare, ogaid a ingat ka ka makatabzir ka. Ingat ka ka makapangidong i pagganang ka. Ha? Sa olan-olan a Ramadan ba niya ba. Sa gapakay pn a di ngka idog ka makanggayanan ka. Mikadakdakl ini rita tawagan ka maya, kowano pn pagganan iyan, ka di keper. Skami ba niyan kna Ibn Mas'ud, a tiyangon iyan ka tawagan ka i. Ha? Maya, kowano pn iyan. Kay sa mangidog sa paggan. Na niyan ba, na tmbon iyan pphowasa tano, kagiya na aya kahanda sa kapphowasa niyan na tahzib lin nufus. Aya nin maana na pndisiplinaan pn i ginawa niyan sa kapagkanan iyan, unlimited. Unlimited. Kagiya na, ilay ka, kan ka ta magatagay sa unlimited a kapagkan. Na kan ka sa adn a towa niyan a kapagkan. Na pagkompara ka i resulta niyan. Takawi ka ba i full ka kakan ka sa 1 month? Na takawi ka man ami, kan ka sa adn a towa niyan sa da a ma 1 month. Ilay ka, nda i mapag, ngo nda i mapiya i condition ka, ngo nda o samba i da sakit ngka. Ha? Iyo ka di sakit sa kontrol anto i kapagkan ka. Iyo sa kontrol anto i kapagkan ka. Na, ilay no ba i manga inadn o Allahu Ta'ala, sobra i kapakosogin ka magaan pphapatay. Magaan pphapatay. Ilay ka tagank ka. Tagank ka, nda i katokan iyan ska, na di mosog. Aya ri tabiya na nda i kosogin, na mapno i tiyan iyan man oto, toron ba i kapatay niyan. Na mbe tagank ka. Aya bo oyag-oyag a tagank ka, taman a di skaniyan kosog. Na mingat i taw ka makiyan sa tagank ka. Aya mapiya, na mbe mapiya a kiyaingan a taw sa kapagoyagoyag, na namba di kapagoyagoyag a tagank ka nan, di kaman skaniyan na mbe oyagoyag iyan. Kira ka nan i man miyaman iran kapagkan. Siya sa manga research, na adn manga research, Japan, apon, limogan sa liwati. Liwati a sinopalayan ta magay sa pagkan, nanggo liwati a pinandaya. Na nakagawas sa tilaolan into ba. Na so psopalayan pn tagay sa pagkan, na da makagaga sa nakadowa gay na minatay. Na dak. So da soplay sa pagkan, na nakagaga sa nakaabi na mowa na pagoyagoyag bo so liwati. Toron ba i kaangin olo. Maito bo i dompaw. Pag-experiment niyan a manga kowana, ipantag sa kapagkontrol sa kapagkan. Pantag sa kapagkontrol sa kapagkan. Na aya bo mapiya i adn kontrol na langolangon a panggalbkn ka. Kasi pakaginawa ka, pakarelax ka, pakapamikir ka, kagiya na sol sa otek ka, na niyan bo masa gawas ngka niyan. Niyan bo masa tiyan ka niyan. Malitiya kano sa siyombe sol sa otek ngka. Ogaid a complementary, kagiya na naman a mipapag-function sa langon a gawas ngka na otek ngka. Opama ka da otek ngka, maya ba i, na da function a gawas ngka. Ka naman ba ilay ka sa otek ngka, ikamayan ka ba i lima ngka ka namba skaniyan. Langon a kinambokoboko niyan ba nan, na skaniyan i inasayinan o Allahu Ta'ala sa function a langon a niyan ba i, part a gawas ngka ba namba. Part a, adn san sa otek ngka sa boga, aya nin katagan na kapagabaw. O mawa ba i namba ka oway ngka na kabaw. Adn man san sa otek ngka aya nin function a kamamayan ngka. O mawa i namba, sipiyat ba na, na goyang i kamamayan ngka. Na marakis a maya sa kita pejepiyati o tekinden. Ka di nggiyan pe-function. Aya di no mengka, manga towa-towa romba niyan. Di nggiyan pe-function. Okay, da, aden manga langon anan, aden kowanan in. Aden manga gamot in, aden manga solution in, insha Allah ta'ala. Na, ngingani pinakamapiya a solution, a function tanan i langon anan ba otek ngka ba namba. Pinakamapiya a solution, apiya doktor, na ritiyas iyan, eh? Pinakamapiya a solution a kapakarakis a kapag-istighfar. Kaontong ka bo sa astaghfirullahaladzim. Kagiya na so kapag-istighfar ngka, kapangni ngka sa ampon sa Allah, na source na otek ngka i namba. Namba i source na otek ngka. Katarem ngka sa Allahu Ta'ala, katasbih ngka, katarem ngka sa Allahu Ta'ala, kasimba ngka sa Allahu Ta'ala. Na source ba namba tanan, na langon a lawas ngka ba namba. Ino na ba ito petuntot sa ilmo makaasar. Langon a ba kina makaasar. Ino na ito pangagi. Apiya matowaran, ilay ka i manga taw a mi-proceed sa manga doctorate, manga masteral, manga towa den, pamangagi sagona. Ilay ka, ka langon a nasheed, tig a basa na Arab. Ngin pn i nasheed anto sa English, makaasar anto? Energetic. Aden energy nin a nakakaiba, i langon a panontot sa ilmo. Kagiya na ptabar i otek anto, ptabar i otek. Na niya bo ba i kakapaw ka taw man a mengka niya ba otek ba niya, di niya tabar-tabar. Na aya nin ba katabar, na always a maosad i otek anan, insha Allah. Mas mapiya i taw a aden problema nin kaysa taw a da problema nin. Aden oto na pmbonoon ta i problema. Di ngka magaga mono i problema, ka inombalinan o Allahu Ta'ala. Ogaid na aden solution in. Na so solution na di kena ipag-counter sa, kena ipmbono sa problema. Mana bo ninan kapnggamot ngka sa sakit ngka. Di ngka magaga i gamotan ka i sakit ngka sa ndori ka matay. Kamatay ka man, da di ngka kapatay. Apiya langon a gamot ka kena ngka. Ogaid na aya katagan a gamot na ipagawas sa masakit ngka anto. Kagiya na ndo pakambalingan i energy na otek ngka anto. So, niya ba, na Ramadan a niya, na namba i ptharoon anan na tahzib lin nufus. Nginto ka kaptraining, nanggo kapndisiplina kano ginawa o taw. Ginawa i pmbitiya, nufus, nafs, ginawa. Kena kaptraining sa badan. Ogaid na so katraining ka kano ginawa ngka through fasting, na ilay ka, ka adn mon pmbitiya na kitab a benefits ngka ron, benefits o lawas ngka. Da kalidoan a ginawa ngka, sa apiya di ngka i-search, sa apiya di ngka panginan, da i kinanggalbk ka, kano galbk ka sigurado a adn kapagagani ngka a kapiyanan i. Sigurado a adn kapagagani o ginawa ngka a kapiyanan i. Sigurado a aya pagagani, sigurado a aya first beneficiary sa kano langon o galbk ngka na ginawa ngka. Iganat sa kano testimony ngka. Na the first time a pagagani, ginawa ngka. So kagsambayang ngka, the first time a beneficiaries, so ginawa ngka, tmondog pn i pamilya ngka, tmondog i community ngka. Gago-gago niyan. Ilay ka, san sa ginawa ngka, the best form of exercise, a pakasustain sa kagkapiya na lawas ngka na sambayang. Da a pagidsan. Taman oto aya pitharo o Rasulullah na sambayang i taw sa bituma'ninati. Aya maana sambayang a makagogod ka. Makagogod. Kagiya na so kazambayang ka sa makagogod ka, romoko ka sa makagogod ka, na ilay ka ka adn a mapakanggiya sa ka a gona. Kowa kano sa manual exercise, ka ilay no i pares a manual exercise, ka pangeno loba i percentage a benefits na lawas o, lo sa kano kapasan to a inenggen o sambayang, lo kano manual o kapag-exercise ka, aya pinakamasaya i average na langon o perform ka sa, perform ka sa sambayang. To ba ka angka. Niya ba i, na kailay ko ron na sanong bo ni, na tawan o Allahu Ta'ala i mbowat i cellphone ba niya a adn kowanan i, radiation in. Na katawan o ngin i pinaka number one a research na science, i mbitiya bo ni Engineer Samson Ahar. Ngin i pinaka number one a pakaawas sa kinaoteng a radiation anto siya sa otek ngka, go siya sa mata ngka. Katawan o ngin i pinaka number one. Pinaka number one a pakaawa na kasujud. Kasujud sa okigay. Taman a sakit tano sa gona, mamo ka, mamo tano mangot, mamo tano malangot, mamo masakit i ginawa tano, mamo sakit i raba tano. Mamo tano pakambal sa problema, kagiya na kapektoan tano na radiation na niya ba. Radiation na niya ba. Ilay niyo ka mas mando i oras ini kapagilay tano siya. Ko minsa kapdsangka tano. Ngikaw ka tari tano kapdog. Na ngikaw ka kapagamit tano sa niyan panggram tano. Na da makaawa sa epekto na radiation anto sa otak a taw, iyari tabiya kasujud. Prostate. Prostration. Prostration. Kena benar. Kena benar. Prostration. Na pagiyog kano sa di kano kapektoan a cellphone o, radiation a cellphone o, na tahajjud kano magabi. O di kano pakagaga ptahajjud, a basta sambayang kano sa Isa, sunnat kano sa oriyan a Isa, kowan kano, ngin pn a, witr kano, and then sambayang kano sa dowa ka rakaat sa onahan a subuh, onto pn ka subuh. Na insha Allah, na di kano kapektoan a radiation a cellphone o ba namba. Insha Allah ta'ala. Na niya research ini, research. Research. Kna science, kna doktor. Pinaka number one a pakawa, pagsujud ka maila, pakadokon ka. Na oto ba i pakawa. Pakambalingan so kapiya o otak ngka. Na, alhamdulillah, ka isa inan a limo o Allahu Ta'ala sa taw i Ramadan. Ha? Kapowasa niyan. Kagiya na langon a ka-training ka, langon a ka-develop ska, langon a pakakapiya ska, langon a pagamo, apiya goyagoyagen ka, apiya di sakit, na pagamo. Ha? Ogaid a di tano bo man isapa i kapo-prepare anto. As long as so kapo-prepare, na di matabsir, di makapangitog, di makakowana. Aya mapiya na pamasa kano sa nginan i pagkatanggawan na makagaga sa piya sa pola na di mabinasa o mingkatagasan anto. Ha? Refrigerator. Freezer. Freezer. Na pamasa kano, ka apiya so anan, ptikanan dn. Na iyo bo ba ibatar. Hindi, di, may bro, bo ba ibatar. Frozen. Pamanan man kaman. Frozen. Jinakon. Frozen. Oto ba. So, maito ba i mapiya. Pira agan anto ba pesen. Grabe sa pungi bo. Grabe daw po i freezer. Ba, ba, ba. Matag ako mesen anto po pamasa, ya ko katawan, grabe 100 bo i agan. Kna ba sen, eh? Okay. So, aya point a bitiya tano niyo, na di tano makatabsir. Di tano makapagoray. Da mawag sa kapo-prepare sa madakl. Ogaid na powasa, na aya kahanda o Allahu Ta'ala samba, na ipag-institutionalize i kapagoyagoyag a taw. Ha? Sa ma-minimize so kapagoyag o taw. Kagiya na di kalinian o Allahu Ta'ala i israf. Dowa timan i bitiyarai o Allahu Ta'ala. Wala tubazzir tabzira. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wala tusrifu. Innallaha la yuhibbul musrifin. Ilay niyo ka dowa timan ayatan. Wala tubazzir tabzira. Di kano magoray sa sobra. Tig o Allahu Ta'ala, innal mubazzirin, kagiya na so kapagoray na losod sa tiyan a shaytan. Losod sa tiyan a shaytan. O pagiloto ka, na mingka da anan goniyatan ka a paganggan ka, na aya ka bo iloto na makatong sa kano taw o walay ngka. So Rasulullah na aya niyan inisogo kano manga sahaba, kagiya na di kna maya i ka-high-tech kano timpo o Rasulullah. Kano timpo o Rasulullah na di kna pigkompawn i manga walay, makapamagabaway sa sabaw, makapamagabaway sa baw na pagayoganan. Na so Rasulullah na aya niyan inisogo, na mintig ka magayogan kano sa tapong, na pakarakn o isaw nin, kagiya na doon o kanggan, hindi taman a pakabaw sa pagayoganan o anan. Ogaid a sagona, na sabap sa kinakompawn iyan na oto di mabaw na pta i pagiloton ta, piyanginganin dn. Ogaid a aya pangingatan a manga tinapayan ba nan, kasigurado a gabaw inan. Na hindi taman a makabaw na mingka iyan ka onotan i bitiyarai o Rasulullah. Na kasikilan ka sa tinapayan ka. Na mas nga nang guwento. Mayo ba kasogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala tubazzir tabzira, di kano magoray sa sobra a kapagoray, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kagiya na so kapagoray, na losod sa tiyan a shaytan. Ikadowa, wala tusrifu. Aya man a pdaw na israf. Ngin a israf na, to, ngin i kapagoray, israf o tabzir. Mag-example. Israf man aya, israf a pdalon na Kapamasatmg sa langon a main ka kalinian ka kowan ka kowan ka taman sa mldak sa di ngka magamit. Oto ba i israf a ptharoon. Tabzir na kaomba sa kapkn a di ngka on maiper. Israf na kapamasatmg, sabap sa so ba i karakekowatan ngka, kagiya na amay ptharoon a israf na kapapamgampas. Kapapamgampas. Aya maana na opama ka mikakapbanali ka tiran ka, na di taman a di ngka, na pinamasa ngka. Mamasa sa odang, mamasa sa daigan, mamasa sa tadok, mamasa sa tilapia, mamasa sa kowan a. Taman sa gatn into ba, di niyan on mebda. Gatn into ba. Oriyan iyan na tig iyan i togor niyan ka di ran kapakayan. Oto ba i israf a ptharoon. Oto ba i israf a ptharoon. Aya maana na anta tatasarraf bimalika duna istifadatin aw duna faidatin. Pnggamitn ka so tamok ngka sa di pkhanggona sa rka. Na amay ptharoon a israf. Magizambon isiya sa manga materialis, manga kasangkapan. Na ingat ka on ka tmgtg ka mamasa sa kasangkapan a di pkhanggona sa rka. Aya question, nginto so decoration na palт a israf? Opama niyan ba manga oyak na palт a israf ini ba? Na di kna palт a israf. Kna palт skaniyan a musrif, kapagodal, atawa ka kapapamgampas. Kagiya na iniyola ka niyan, na amay ngka pangagiyan ka i scientific in, na adn ka kowan ka sa nagona. Adn ka kowan ka sa nagona. Adn pn anan san olak a nasisita i ron ka sa walay na pd-supply into skaniyan sa sambl. Oxygen. Oxygen. Na magaga minto na pamasan. Apiya pn mapoy a ganin o kagaga, kagiya na pakatabang ito sa kapag-sustain sa kano healthy ngka. Na di kna into part a kapag-israf. Ogaid aya part a israf, na ngitimg ka rn a mamasa sa, nggaga sa da a katagan in. Timgtg ka rn, di makanggona sa rka, di bon pakasustain sa kano kapiya o ginawa ngka, anan to tobek kinapiya na ginawa ngka, kinain ka anan to. Aya mapiya, mapamasa ngka a manga kasangkapan, na apiya mnk ka, na adn gona nin sa rka. Apiya mamagagaya ngka, adn gona nin sa rka. Na namba i ini-consider na Islam. Na kagiya na kami ito na niya ba Ramadan ba niya, na training iniya, ini-design iniya o Allahu Ta'ala sa rktano, sa iyan to kahanda, na ndo pmbaloy tano a perfect in personal, atawa ka ndo tano pmbaloy a model sa kano langon o aspect no oyagoyag tano, insha Allahu Ta'ala. Kagiya na kami ito, na siya bo ba taman i laki niya bitiyara, iya makatondog siya, na si Sheikh Nasruddin Musa, anto pn ka itondog tano si Jan Arif atawa ka si Samsun Nahar. Iya to panggogoling pamanem sa gona si Bapa Sheikh, insha Allahu Ta'ala. Shukriya i kapakay sa schedule tano niya, insha Allahu Ta'ala.